Bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta algo diferente atrobe, manera boso a acostumbrá cu ne positivo. Nos ta sinta awe cerca Nicole Lourens. Nicole ta artista, meimei di tur e artistanan aki den Fleur de Marie. Nicole ta spesialisá tambe den hana, e ta pone e tatunan temporal. Ke men di bo ta bo tin gana di pone bo tatu, bo ta bot'é, si bo gust'é, bo ta kit'é. Pero nos ta bai laga Nicole mes konta nos kon bin e ta den arte, kon bin e ta den Fleur de Marie i tur loke ke ta hasi. Nicole, bon bini serka nos. Danki. Felis dia. Kon ta bai? Konta mi kon bin bo a bai den e direkshon di arte. Semper mi ta gusta krea kos. Dus for di chikitu, hopi handy eigenlijk, dus crafty tambe. Traha kosnan chiki chiki, hasi uña, hasi kabei, dus tur esei un tiki. Pero sin komprende eigenlijk ku ta arte mi ta bezig kuné. Dus na mas grandi eigenlijk ora ku tòg e direkshon e ta keda trèk mi, Ma mi comprende cu an no, dus ta echt arte ta algo cu mi gusta hopi, anto y nan a take a step anto mi a bay cuminsa focus mas tanto riba kico mi gusta haci, con pa mi haciele, anto eigenlijk mi gusta challenge mi mes pa siña asun con nobo, dus mi ta haña cu great mi mes ke hacié, mi ke cumpr'é, mi mes ke por trah'é, anto asina tambe mi a cuminsa wor ke arte di henna, mi ta haña semper hopi bunita, pero sin e posibilidad di haña un hende hacié pa mi. Anto e ora ei, ora bo mira e pakete kla pone den pakus, m'a kumpr'el, anto asina m'a kuminsá train tiki tiki, anto keda challenge mi mes pa hasié mas mihó, mas mihó, te awor ki mi ta haña ku mi por dominé hopi bon. Kontami tiki mas di e hena, kiko ta? E lokual ku ami ta usa mas tantu ta e hena ku ta marka blou skur, esaki eigenlijk ta un fruta ku ta krese den Amazon. Si bo wak na televishon hopi òf online, bo ta mira e indjannan ku ègt tur e liñanan pintá riba nan kurpa fini fini. Esei ta e mesun produkto, ta un fruta eigenlijk esaki ta. Anto tambe bo tin e henna ku ta mas bruin, kòrá kimá. Esaki ta bini mas for di India, Maroko. Anto esei ta ègt un un mata eigenlijk. E blachinan di e mata, nan ta laga nan seka, anto nan ta machiká nan asina fini fini. Anto esei bo ta meskla awa, un tiki lamunchi, un tiki essential oils, anto bo ta krea bo pasta. Ta krea bo pasta. Esei bo ta pinta kuné? Si, esei mi ta pinta kuné. E dos tiponan ei, esun pre, esun bruin anto ku esun pretu. Un tatu tin nifikashon depende e diseño? Den e kulturanan mas tantu, por ehèmpel, serka e indjannan òf serka e moslimnan, tin sierto nifikashonnan. So nan ta pinta tin ora nan diosnan, nan ta pinta tambe Gericht riba gewoon leuke designs ku bo ta mira ègt tambe tin hopi na Maroko òf India, dus e forma di e tempelnan keseinan, nan ta usa hopi den nan designnan. E ta mas tantu eigenlijk gericht riba e henna art eigenlijk, dus ora ku nan ta hasiendo bo henna ta nifiká ku nan ta bezig ta bendishoná bo. Dus por ehèmpel si bo ta bai kasa òf si bo ta selebrá ku un yu a nase, mesun kos ku bo ta bendishoná un hende òf regal'é algu, pa nan esei ta e henna. Dus nan ta pinta e henna, nan ta. Si bo ta pinta hende, nan ta desea bo eigenlijk tur kos bon pa e journey nobo ku bo ta bai start den dje. Bo a spesialisá bo mes den e historia aki tambe? Sí, bo mester lesa online sa waarover kiko ta. Ora nan puntra bo, bo mester por splika eigenlijk e arte ku bo ta hasiendo, kiko su afkomst ta eigenlijk. Sí. Pero bo bo ta hañando hopi hende aki na Kòrsou interesá pa pone e henna? Zeker. Sowieso hopi hende gusta tattoo. Anto esaki ta ègt un mogelijkheid pa si bo no tin sigur ainda òf si bo ta un hende ku ta bisa no mi no ta kere den tatu ku ta keda èigenlik pa semper, hèna èigenlik ta e mihó opshon. Pasobra mi por hasiel mi mes freestyle, dus mi por krea algu ku mi mes tin ku ta den mi mente, pero tin hende ta bin ku ègt nan eigen design tambe. Por ta nan ke un nòmber òf nan ke un simbol. Anto e ora ei ami por gewoon pint'el pa nan, anto bo ta bai tèst wak si bo gust'é. Tin hende ku ta laga mi freestyle. Anto nan por bai preke despues tambe. Anto tin hende ku ta gewoon teste, anto nan ta gewoon vaste klanten, anto nan ta bin kada bia di nobo. Bin regular. Si. Pasobra nan no kies un ril, pero nan ta haña leuk ku nan por tine, pero ke por kita despues di un temporada. Na prinsipio bo a konta mi kon bo a kuminsá drenta arte, bo a ripará ora bo tabata drecha huña kabei kesei ku ta arte. Pero bo a siña, bo a bai bai un estudio tambe pa ser un artista, pa pinta keseinan? No. Riba bo mes. Sí, dus eigenlijk ta gewoon, ja, mi kurason eigenlijk tabata sintié, anto tiki tiki bo ta train, vooral e parti di henna, dus echt wak online un tiki, wak par video, bai purba hasiel e mesun kos, anto eigenlijk asina, dus si bo keda traine traine, op gegeven moment bo por hasié gewoon for di bo kabes. Anto ori tambe bo ta bai purba di no keda pinta mesun kosnan ku tin den bo potret. Pero bo ta purba krea bo mes design tambe. Entonces e ta bira aun mas leuk ora bo tin bo eigen identidad ku e henna. Dus un hende por wak un henna i bisa, ah, esaki ta di Nigrita. Mesun kos ku mi tambe ta wak online tin ora, anto sierto artista mi por rekonosé mesora, ah, esaki ta trabou di tal artista. Dus e ta hasi aun mas leuk ora ku bo tin eigenlijk bo eigen identidad den e arte. Bo bo nomber artístico ta Negrita? Negrita, si. Negrita, ok, nice. Bo ta situá akinan den Fleur de Marie, un kaya ku tin diferente, heerlijk, bo mester bisa e kaba, heerlijk. Den un kaya ku tin diferente otro artista. Kon bo ta sinti bo meimei di nan? Hopi dushi. Hopi dushi den sentido ku nos por sinta huntu, krea kosnan huntu òf papia over di arte. Anto mi ta kere e ta un style sort zoek sort, tur artista ta gusta join otro, anto nos por papia over di tur sort di kos ku tin rondó di nos, anto gewoon e ta heerlijk, e environment ta great, e e hendenan mes ku ta biba den e bario tambe ta hasi e bario aun mas leuk, so nan ta manera ègt un famia grandi, anto nan ta gewoon welkom bo brasa habrí. Anto di bo ta ègt sinti bo tambe parti di henter e komunidat di Fleur de Marie. Dus awor ku nos ta kon un famia, mi ta akinan ya un aña kaba, un aña i mei, anto ègt e ta hopi great ku nos tur ta ègt huntu. Ora tur atardi nos ta sali sinta pafó, nos tur ta sinta kòmbersá, klientenan ta bin atardi, por ta no di aki pa hasi hena, pero tambe kon bo bin sinta gezellig den tentje. Dus e bario ta ègt trèk diferente hende an. Sí. Pasobra no ta hena so bo ta pinta, bo ta pinta kuadro keseinan tambe? Loke mi ta gusta hasi eigenlijk, por ehempel ku mi luga mes, mi mi gusta krea e environment eigenlijk. Anto ri, por ehempel, e muraya si ta un wòrdu pintá, mi por pinta esei tambe. Dus ori mi a pinta e muraya nechi, souiso mi ta, dor ku mi tin un stand na otro banda, mi ta, mi a traha hopi ku turista, dia ku ainda tabatin barku krusero, anto nan ta gusta e drijfhoutjesnan. Dus un tiki Kòrsou, palikoko, dit dat. Dus eigenlijk mi a ègt siña pinta eseinan. Dus mi por pinta ègt manera un palikoko, mi por pinta un flamingo, mi por pinta un zonsondergang. Pasobra mi gusta naturalesa, dus mi ta great pa pinta eseinan tambe. Anto loke mi ta hasiendo hopi awoki tambe ta e mesun hena ku mi ta pinta riba man di mi mes style, esei mi ta pintando hopi tambe riba kuadro. Dus mi ta gewoon usa e mes hena pattern ku mi tin, esei mi ta pas'é over riba riba palu, riba paña. Riba sapatu, eigenlijk. Pa mi ke ku bai den bo kaminda. Juist. Pa mi bai kumpra den un lugar no, mi mester kree. Si, bo mester kree. Juist. Dus ori echt pa mi kree environment, mi busa e ori e arte ku mi por pa pa brenga uit riba e material ku mi ke eigenlijk. Bo ta konsiderá loke bo ta hasiendo un hobby òf e ta bo trabou i bo por biba di dje? E antes e tabata un hobby, awor ku esei ta for mi trabou. Anto mi ta bibando di dje tambe sigur dos aña, dos aña i mei. Dus ami ta great pasobra mi ta hasiendo loke mi gusta. Anto tòg ainda dor ku mi ta hasiendo mi eigen business, mi tin un ruimte ainda ku mi por sigui bira mas mihó den dje tambe. Dus ora por ehèmpel mi ta pensa si mi ta traha por ta full time un kaminda, mi ta ègt bezig ku e trabou ei henter ora bezig. Pero akinan mi por manera krea mi tempu ku mi por pone tambe un tempu apart pa evolushoná, dus pa bira aun mas mihó òf tèst kosnan nobo i no keda solamente ku e hèna so bezig, pero brei uit bira mas grandi eigenlijk. Bon, nos tin un temporada di covid nos tras i nos dilanti ke tu bai. Kon bo a a logra tòg survive apesar ku ta tin temporada largu bo mes tabata sera? Sí, vooral den begin ora ku eigenlijk turista, mi tabata traha solamente ku turista. Af en toe bo ta haña locals nan ta bin temporada di carnaval of december of vakantie. Pero eigenlijk mi salario tabata wòrdu kreá dor di turistanan di barku. Dus una bes ku nan a stòp di bini, mi mester inventá algu nobo. E ora ei mi a bai focus hopi riba locals. Dus ma den covid ta ten bo ta den kas será. Toevallig hori mi shop tambe mi por pasa hopi ora den dje. Dus mi a bai traha hopi content pa mi por hasi propaganda pa ku locals. Dus hasi diferente henna shoot, diferente arte. Anto asina mi a kuminsá hasi hopi reklama pa trese locals. Anto e bon di Kòrsou ta mond op mond reklama. Ya. Sí, esun mas importante. Juist, dus dòrda mi kurpo ful sali kas, bai supermarket, so supermarket so por bai tempi. Hasi propaganda. Hopi bo, hopi bo. E e hendenan kuantu tempu nan ta dura riba bo kurpa? Un siman i mei, nan por bai te dos siman. Wia di Kòrsou tin ora ta keda un siman, dies dia, pero por ehèmpel So bo ta soda hopi, Sí, bo ta soda hopi. E wer ta lage, ora bo pore nan ta mas abrí, e hende ta kita mas lihe. Pero e por bai un siman i mei pa dos siman, sí. Zeker. Unda nan por tuma kontakto ku bo, Nicole? Via mi Facebook page, Instagram page òf mi number di telefòn. Kiko ta? Number? 521 8742. Anto mi page ta Nigrita ku N-I, no ku N-E. Nigrita. Nigrita riba Facebook, anto Instagram tambe ta Nigrita_Nigrita. Bo ta yami. Great. Nicole Nigrita, kontento di papia ku bo, kontento ku nos por presentá un kos positivo pa nos hendenan wak. Kiko nos hendenan lokal, kiko nos hóbennan lokal, nos artistanan lokal tin pa ofresé. I mas ainda akinan den kurason di Fleur de Marie. Mi ta kere lo bon sali besha akinan pa nada. No, akinan ta hopi great, hopi dushi. Mi ta ègt gusta hopi. Mi ta gusta e environment, mi ta gusta ku mi ta ègt den un monument. Sí, tambe bo ta den un monumento. Juist. Sí, sí. Anto e ta duna ègt un extra touch na e arte. Korekto. Nicole, danki pa kompartí ku nos hendenan. Graag gedaan. I danki na tur nos hendenan ku a sigui otro programa ku Djasabra i te otro siman. Danki.